Pasukan Hamas kembali membobol pertahanan udara Israel dengan rentetan roketnya. Sebanyak 15 roket dilaporkan menghantam Tel Aviv hingga menimbulkan kerusakan di beberapa titik. Suara sirine juga meraung-raung di wilayah tersebut. Dilansir dari ynet.com, serangan tersebut diluncurkan 2 hari setelah perbatasan dicabut di Israel Tengah pada Selasa 5 Desember. Pasalnya serangan Hamas itu mengakibatkan sejumlah situs vital di Tel Aviv mengalami kerusakan, termasuk sekolahan, jalan utama hingga pantai. Pecahan peluru berukuran besar pun berserakan dan menyebabkan 1 orang terluka. Diketahui pada pukul 15.20 waktu setempat, sirine peringatan terdengar menggema di seluruh Israel Tengah. Kepanikan warga juga tampak dalam video yang beredar. Bahkan semua mobil di jalanan Tel Aviv juga menghentikan lajunya. Beberapa orang pun mencoba berlindung dari serangan saat sirine menggema. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.